Ayan oh. Oh. Tingnan mo. Oh, ano yung dala niya? Motor? Wala na gawa. Putang ina. Nagdadrive ang puta na. Anong kariton? Motor yan, tingnan mo. Oh. Tao lang yan. Hindi, motor yan. Tao. Baka yan, tingnan mo baka oh. Dinadala yung motor. Gago talaga. Sira ulong puta. Ito ba yan? Motor nga, oh, yan oh. Babalikan natin ah. Oh, ulitin natin, yan. Oh. Tingnan mo ah. Motor talaga yan oh. Hindi, yung baka, tao yan. Hindi tao, baka yan no. Tangina. Gago ang puta. Diba? Yan. Oh. Hindi nga tao, baka yan. Tangina, galing ah. Parang tao din oh. Yan oh. Tangina, gago. Tangina. Tinakpan lang yan. Hindi, baka talaga. Oh, ulitin natin ah. Oh. Yan mo. Sarap ulit-ulitin eh. Oh, sakay. Sampa. Ayan oh. Gago. Ayan oh, tinulak. Yeah, balik na.